Damkim tek hiam Zomi mipihte? Zoland Voice Television pan hong muak ung. Kei ka min San Koi hi. Tuni 2023 March kha 25 ni kong tangko ding uh gamvai tawh kisai theihhuai thuthang pawlkhatte in ah. Khamtung lam a kahto ukna buluh galkapte Kawlpi Falam lampi ah mine tampi vei kisia a, a tawmpen 30 in si law. CNLD party le SNLD party te in ukna buluhte kiangah party mapong din loh ding khensat. Ukna buluh khit Zogam ah SAC in inn 1400 val mei halin susia. News khatna ah, Sagaing gamhuam Kawlpi pan Khamtung lam a kahto SAC mawtawte Kawlpi Falam lampi tungah mine tampi vei kisia a, SAC galkap a tawmpen 30 bang si khin hi ci-in kithei kha hi. Tangka vanpua mawtaw 30 le mimal thadang 100 kim a pha ding SAC galkapte March kha ni 7 ni le ni 9 ni-in Kawlpi pan Khamtung lam kahto uh a, Falam khuapi lutma lampi dung tengah CNDF kipawlnate in mine sia uh in langnih kidona piang a, SAC galkap a tawmpen 30 kim bang si hi ci-in CNDF tamaha Mu Lian No in gen hi. SAC mawtawte pen Kawlpi Falam mawtaw lampi tunga om Begam le New Suangpi khua kikal, Palong le Thinshu Sakan kikal, Sihzang mual le Chauhe khua kikalte ah CNDF kipawlnate in do uh hi. Tua kidona ah CNA, CNDF, CDMC in EMDF, KKG Kale, PDF Zolandte kihel uh hi. Tulaitak Falam Khalkha lampi ah galvai gen theih om loin a hunhunin kidona om thei ding ahih manin Falam Khalkha lampi March kha 19 ni pan kipan khualzin gamvakna ah zat lo ding le khat peuhpeuh theihsakna a om masiah khualzin lo ding CNO, CNDF in tangkona nei uh hi. News nihna ah, Zogam khanglam Matupi khuapi, Matupi Paletwa lampi tungah ukna buluh SAC galkapte CDF Matupi mipi galkapte in lamkal ah do uh a, SAC galkap 12 si-in tampi liam uh hi ci-in kithei kha hi. Matupi khuapi bulphuh SAC taiyeng Khalaya 304 pan mawtaw thum le galkap thadang 80 kim pen March kha 20 ni-in Matupi Paletwa lampi tunga om Thebwe phual ah galkap thadang le nek le dawn huh dingin a pai laitakin CDF Matupi galkapte in lamkal pan do uh hi ci-in CDF Matupi thugentu Aaron in gen hi. Kidona li vei piangin SAC lam pan 12 si hi ci hi. March kha 20 ni-in kidona nih vei piang a, SAC galkap thum si-in March kha 21 ni kidona pan SAC galkap kua si hi ci hi. Tua kidona a pian khit mipi galkapte bangmah ci loin nungkik zo uh hi ci hi. Matupi khuapi ah langnih kidonate khauh pai tektek ahih manin phone line ngah lo banah khau phonete zong March kha ni 20 ni panin kikhak hi ci hi. Matupi ah kidonate khauh pai lai mahmah a, SAC lam pan galvanleng zong hong zang thei lai ding ahih manin mipite a bitna munah kituah ding le kipukna katohcinte bawlkholhsa in kigin ding vai zong CDF Matupi in tangko uh hi. News thumna ah, Kyaukphyu amyotap panin Mindat khuapi Manaw ah a pai ukna buluhte mawtaw a kizom pen March kha 16 ni-in CDF Mindat in padita mine 20 tawh sia uh a, mawtaw nih kisia in galkapte a si a liam kitelcian thei lo hi ci-in March kha 19 ni-in CDF Mindat in pulak hi. Tua SAC galkapte pen Magway gamhuam Pakokku khuapi bulphuh Tamma 101 taiyem pan hi uh a, mawtaw 80 val tawh March kha 14 ni-in Kyaukphyu amyotap tung uh hi. Tua pan Mindat lam Manaw in a pai laitak Kyaukphyu Mindat mawtaw lampi tungah CDF Mindat in mine sia ahi hi. March kha 18 ni-in SAC galkapte Kyaukphyu lam Manaw in kilehkik uh ahih manin Mindat Kyaukphyu lampi kizang thei kik ta hi ci-in CDF Mindat in March kha 19 ni-in pulak khia hi. Tukal sungin SAC galkapte in Mindat Matupi lampi mile 9 le mile 14 kikal vanleng tawh guk vei kap khin a, Mindat khuapi bulphuh Ahmat 274 Chilin taiyem pan zong thaupi tawh kapna 13 vei sang a tawm lo piang hi ci hi. News lina ah, Zogam khanglam Kanpetlet khuapi pan khua pawlkhat le galtai mipite omna phual IDP campte ah mipi 300 kim sungdam lo le sungpai uha natnate lakah a kha bek a cing pan naupang thum in sihlawh khin uh hi ci-in khuamite tung pan kithei kha hi. Khuamite khat i genna ah, hih munah kum 1 nuai naupangte le kum 1 pan kum 10 kikal gilsung dam lo le sungpai tam uh hi. Uliante zong sungpai uh hi. Sungpai tamna hangin cisa in pneumonia in piang hi. Kum 1 nuai naupang thum in sihlawh khin hi ci hi. Tua munah zatui zaha a kicin loh manin kibawlna ah haksatna tampi tuak uh hi. Kanpetlet ah SAC in phone line zong khaksak uh ahih manin kithuzakna le kizopna haksa mahmah hi. 2022 kum sungin IDP campte ah cidamna lam kikepna a om loh manin naupang sagih le uham 10 in sihlawh khin uh hi ci-in khuamite in gen uh hi. News ngana ah, Sagaing gamhawm Kawlpi pan Yangon Mandalay lam a leng airline te i vanleng lepmat man tampi in khang ahih manin khualzin mipite haksatna kituak tek hi ci-in khualzin mi khat in gen hi. Nidangin Kawlpi Yangon lepmat pen 230,000 hi a, February kha kipat lam panin 270,000 dongah khangto hi ci-in khualzin mi khat in gen hi. Letmat man a khanna a hang bulpi a kithei loh hangin gamsung gampua khualzin a tam mahmahna hang hi thei hi ci-in kum 10 val vanleng lepmat a zuak numei khat in gen hi. Ukna buluh khit zawh gamsung khualzin gamvakte mawtaw zui-in leilam tawh pai ding hileh SAC le mipi galkapte sitna mun gate-te le galvai khuahun hoih lohnate hangin a bei ding zah sangin hun mawk bei ahih manin vanleng mah kizui zaw hi ci hi. Kawlpi vanleng tual pan MNA Air Cambodia te Yangon Mandalay ah ni khatin khatvei pan nga vei dong bang leng uh hi ci-in kithei a, Kalay Kabaw Tamu Kalewa le Zogam saklamte pan khualzin mite in limzat pen uh hi. News gukna ah, ukna buluh SAC Election Commission i suahsak kamvai party hmapongtin thukhun thak a vai tuamtuam haksatnate hangin CNLD party in kamvai party hmapongtin bawl nawn lo ding uh hi ci-in March kha 22 ni-in thu khensat uh hi. CNLD party makai U Ngai Sok in tu le tu-in party hmapongtin ding vai pen hi thei nai lo hi. Zogam ah khuapi kua a om lak pan Paletwa sim loh a dang khuapi giatte ah galkap ukna martial law tawh ki-uk hi. Khuapi khatkhatte ah phone line kingah loin Thantlang khuapi ah CNLD myone committee te tawh kizop theihna om lo hi. Tonzang lam tawh zong kithuzak theihna om lo hi. Hih dan vaite hangin Zogam ah party in nasep theih ding le kikhop theihna zong haksa hi ci-in gen hi. Shan Taingintha Mya Democracy အဖွဲ့ချုပ် SNLD party in zong gambup telpi bawl ding ni a kicianin om lohna, hmapongtin ding le tin loh ding vai, party sungah thu kikupna bawl ding hun ngah lo, bitna om lo le kamvai kithutuahna nasep nading tulaitak khuahun hoih lo ahih manin ukna buluhte kiangah party hmapong kitin lo ding hi ci-in March kha 18 ni-in tangkona nei uh hi. Ukna buluhte in hmapongtin lo gamvai party khempeuh a bei hi ding hi ci-in tangko uh hi mah ta se le Myanmar gamvai pen kitelpi bawl ding lampi tawh kileptuah thei lo ahih manin hmapongtin lo ding hi ung ci-in SNLD party in genkhia uh hi. News sagihna ah, India gam Manipur state a om Myanmar gam tawh leitang a kizom khayai ngate ah phalna om loin India gam sung a lut Myanmar gam mite kisitcian ding hi ci-in India gam bulphuh media te in pulak uh hi. Tua nasep nading Manipur State ဝန်ကြီးချုပ် le thuneite kikal thu kikupna March kha 17 ni-in kinei hi ci-in Hindustan Times in pulak hi. March kha ni 9 ni-in Imphal khua nitum lama om Piayang khua sungah phalna nei lo a om Myanmar gam mi Christian biakna nasem nupate a kimat khit a kipan India kumpi lam pan hih bangin masuang uh hi ci-in kithei kha hi. A kisit ding khayaingte pen Myanmar gam tawh kilometer 400 kim a kizom Manipur State pan Chandel khayaing, Kamjong khayaing, Tengnoupal khayaing, Pherzawl khayaing le Churachandpur khayaingte ahi hi. Gam sungah phalna lai nei loin a om Myanmar dong tuak mite ယာယီနေထိုင်ခွင့် လက်မှတ် pia nuam ahih manin a kisit zong hi thei hi ci-in Burma Refugee Committee Kabaw Valley pan makai U Than Se in gen hi. Ahi hangin India kumpi in Myanmar dong tuak mipite India gam belin a lutnate uh dal theih nading lampi zong uh hi ci-in March kha ni 9 ni-in a kibawl 52 veina UN Human Rights Council ah Myanmar gam tawh kisai tangmi Tom Andrew in genkhia hi. Tulaitak India gam saksuah lama om Manipur State ah Myanmar dong tuak mimal 3000 kim om uh a, gamgi mun ahih manin khuahun zui-in a ciah kik zong om uh hi cih thu kiza hi. News giatna ah Thai gamah sum zong ding cih ngimna tawh Thai khanglam pan phalna nei loin a lutsim Myanmar mipi mimal 500 kim Thai gamah matthuak uh hi ci hi. Hih sayin pen Pilsinna le Khantohna Lam Foundation, FEDE Migrant Department in 2023 kum kipat kha thum sungin a kimante pulakna tungtawn pan kithei kha hi. A kiman a tamzaw pen Thai gam khanglam Kanchanaburi khiai pan Thai gam sung a lutte hi a, a taktakin tua sang tamzaw thei lai ding hi ci hi. A beisa March kha 17 ni-in zong Thai gam khanglam Nakhon Ratchasima khiai a om raba huang sung khat ah Malaysia lam a paisuak ding Rohingya 40 kim Thai palikte in va man uh hi cih thu kiza hi. Thai gam sungah phalna nei loin a lutte Thai palikte in khauhtakin sitcian uh a, a kimante tungah thuman loin gamgi khenna tawh kha 3 pan kha 6 kim sakhan ah kem uh hi ci hi. Tua khit ciangin Myanmar gam kumpi tawh kizomin khah kik uh hi ci-in Thai a om Myanmar mipite huhna a pia kipawlnate in gen uh hi. Tua banah March kha 22 ni-in zong Thai Myanmar gamgi Thak Khayai Mae Sao Mae Pa Osu Malwe venga om Dawlli innkhan 40 a pha inn khat ah phalna nei lo Myanmar gam mi tampi om cih thu kiza a, Thai palikte le makai pawlkhat in va sit uh hi. Tua munah ukna buluh langpang Myanmar mipite a kihel Myanmar gam mi 200 val om uh a, palikte a tun hunin kihemin taikhia khin uh hi ci hi. Tua mun panin gavan le puan pawlkhat, kizopna van le siavuan zat van pawlkhat kiman a, mimalin a kiman om lo hi ci-in Thai gam bulphuh media Matichon in pulak hi. Mae Pa vengah phalna nei lo Myanmar mimal 50,000 kim sum zongin om uh hi cih thu zong kipulak hi. News kuana ah Yangon khuapi Myauk Okkalapa sang naupang kipawlna Cangta Tamaga tawinkhang khat ahi kum 20 gual Ko Kaung Sapaing pen Yazataji poma 505 (က) le Achamfet Taipheyye Upade 50(ည) tawh ukna buluh SAC thukhen zumin March kha 22 ni-in nuntak tawntung thongkia dingin tatet tacun dan pia uh hi ci-in Myanmar gambup sang naupang kipawlna bulpi ahi Bakata Mya Aphwehcho in pulak hi. Ko Kaung Sapaing pen 2022 December kha ni 1 ni-in ukna buluhte in man uh a, tua zawh kha li in hih bangin khensat uh hi ci hi. 2023 February kha ni 9 ni-in zong sang naupang kipawlna Athaka Tit Myauk Okkalapa Cangta Mya Tamaga Bakata Mya Aphwehcho i Vice President khat ahi Ko Hein Htet a kici Ko Pupu tungah ukna buluh thukhen zumin nuntak tawntung thongkia dingin khensat uh hi. Gamvai tawh thongkiate vai a sem AAPP i sayin kaihkhopna ah ukna buluh khit pan kipan 2023 March kha 23 ni dong gambup ah mimal 16,000 val kiman khin a, tua lak pan mimal 5,185te thongkia khin uh hi ci hi. Tua lak pan sihdan tawh gilbemte sungah a kiman mimal 108 le miakuete dan a ngah mimal 42 pha a, gambup ah sihdan a ngah mimal a kigawmin 150 pha hi ci hi. News 10na ah Myanmar gamah galkapte in ukna a buluh khit zawh 2023 February kha 28 ni dong Zogam ah inn 1,485 meihalsakin suksiatsak khin uh hi ci-in Data for Myanmar in March kha 19 ni-in pulakkhia uh hi. Data for Myanmar i pulakna ah SAC in 2021 kum February kha ni 1 ni pan 2023 February 28 ni dong kha 20 le kha 8 sungin Sagaing gam huamah inn 47,000 val, Magway gam huamah 9,019, Zogam ah 1,485 le a dang state le region te ah 2,177 suksiatsak khin uh hi ci hi. Zogam ah inn 1,485 mei a halsakna sungah Thantlang khuapi pan 1,299 kihel a, Zogam ah a tam pen hi-in Falam ah 108, Khalkha ah inn 30 le inn nga, Tedim ah inn 13, Mindat ah inn 10 le Matupi ah inn sagih kihel hi ci-in pulakkhiatna ah suaksak uh hi. News 11na ah Myanmar gamah a piang buainate hangin gam nusia in a taikhia mimal kibehlap a, 1.7 million pha in tua lak pan 1.4 million kim pen galkapte ukna buluh khit pan kipan gam nusia in a taikhia mimal phazah ahi hi ci-in UNOCHA Myanmar in pulak hi. Tua a taikhia teng lak pan a tamzaw pen Myanmar gam saklam le nitum lam kikal pan teng 90 le teng 4 val, leitaw lam le nisuah lam kikal pan teng 9 le 9,000 val pha hi ci hi. UN OCHA le UNHCR te bangin UN nuai-a om kipawlnate pulakkhiatna ahi Myanmar gam sung buainate hangin galtai mimal a phazah pen galtai phuala om mimal a phazah sayin tawh kiteh in a zah tampi kikhai-a tawmzaw hi ci hi. Gam tuamtuam kipawlnate in Myanmar gam tungah a kitangsam huhnate pia lo uh ahih manin lungkiat huai mahmah hi ci-in Myanmar gam vai tawh kisai UN Human Rights tangmi Tom Andrew in March kha ni 20 ni-in a kibawl UN Human Rights Council ah genkhia hi. Tulaitak ukna buluhte in Myanmar gamah galvanleng tawh kapna, thaupi tawh kapna, mipite lumin zatna le mipite lomthahna cih bang ngongtatnate gambup phuamah gamta kawikawi uh a, a sihlawh mipi mimal kibehlap toto hi ci-in minam kipawlnate le NUG kumpi in pulakkhia uh hi. News 12na ah Myanmar gamah a lianpen Yatana Kanlun Namgim tui simangkei nasepnate le sumpiaknate Myanmar kumpi NUG tungah piak ding simangkei operator ahi Thai Namgim Tui Company PTTEP kingen a, a zuih kei vua le Singapore ah thu kibawl ding hi ci-in NUG in genkhia uh hi. Myanmar Yinan in Tabawa Dangwei Longan MOGE le gam tuamtuam pan Namgim Tui Company te kikal a kibawl kithukimna suaihkaihna tungtawnin Thai Namgim Tui Company PTTEP tungah March kha 20 ni-in ngetna lai kikhak a, ong thukgikna uh tungtawnin thu kibawl ding hi ci-in NUG Siman Banda Wunci U Tin Thun Naing in gen hi. Thukhenna zumah dollar teng 5 kim bei dingin ki-ummawh a, gam tuamtuam pan kipawlna nih in hong huh ding a, huhna sum a kingah kei le zong NUG kumpi i budget pan kizek ding hi ci hi. Gam tuamtuam Namgim Tui kipawlnate in a mabante uh ah share ki-apziate tungtawnin NUG kumpi kiangah phalna nget kul a, nasepnate zong pongmanin report piak kul ding hi ci hi. News 13na ah Myanmar gamvai ASEAN kipawlna in huh loin i leptuah zo kei le a dang a thahat gamte i vaisaina kituak kha thei ding hi ci-in Malaysia Foreign Minister Zambari in gen hi. Tua ahih manin tua sung daihna kepsiam zawh nadingin ASEAN in Myanmar gam buaina pilvang takin sephuai hi ci hi. Myanmar gam buaina leptuah zawh nadingin hanciamna ah pawllut gam khat le gam khat kikupkhopna om loin kisemkhia zo lo ding hi ci hi. Myanmar gamvai leptuah nading, Myanmar gamvai tawh kisai ASEAN thukimna nam nga ong than nading kalthak suan ding om hiam cih Malaysia Hlutdaw kusale Wan Ahmad Faisal i dotna pen Foreign Minister in tua bangin dawng hi. Prime Minister Anwar Ibrahim in Myanmar gamvai leptuah theih nang a genna tungtawnin a dang Hlutdaw tangmi khat ahi Datuk Sari Ahmed i thudotna tungtawnin Myanmar gamvai leptuah nang nasepna ahih leh ASEAN pawllutna panin Myanmar gam hepkhiat ding hi lo hi ci-in Zambri in gen hi. Prime Minister Anwar i genna pen a dang ASEAN pawllut gamte in Myanmar gamvai bek hi loin a dang tua sung thute zong sep dingte mangngilh loh ding hizaw hi ci-in gen hi. News 14na ah 2020 kitelpi sang lo a ukna buluh in gambup ah suahpih thuneihna palsatin ngongtat gamtatna a semden SAC te tungah gapna kipia beh lai ding hi ci-in American Foreign Ministry pan Counsellor Derek Chollet i genna Reuters in suaksak uh hi. American Foreign Ministry i Counsellor Derek Chollet in March kha 22 ni-in Indonesia gam Jakarta khuapi a pai lai thukante tawh a kimuhna ah tua bangin gen hi. Ukna buluh galkapte in pongmanin ngongtatna nasepnate a sep theih nadingin a ngah uh sumlutna munte khaktan dingin tua munah kamciam pia hi. Tuni dongin American gam in Myanmar gam sungah SAC tawh a kizom mimal 80 le kipawlna 30 val khaktanin gapna pia uh hi ci-in kithei hi. Tua bek tham loin EU a kipan nitumna lam gam pawlkhat in ukna buluh galkapte khutnuai-a om sumbawl nasepnate, SAC pawllut mimalte, galkap lam uliante le amau sumbawl nasepnate khaktanin gapna pia uh hi. Lungdam ei, tuni kong tangko ding uh thuthang hi teng hi. Mailam ah hih banga Zogam, Myanmar gam thuthang tuamtuamte ei pau, Zo pau in i zak theih zel nadingin ah Zoland Voice Television page te, YouTube channel te follow sak un ci-in hong cial nuam ing. Maikal ah cidam in kimu kik ni.